Bromberg, 23 marca 1944 roku. Witaj, mamo. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko w porządku. Za kilka godzin będę jednym z wielu biorących udział w operacji Krem. Mam nadzieję, że ten sabotaż powstrzyma produkcję w fabryce. Do zobaczenia, twój syn Felix. Nocą słyszę, jak coraz bliżej, drżąc i grając, krąg się zaciska. A mnie przecież zdrój rzeźbił chyży, wychuśtała mnie chmur kołyska. A mnie przecież wody szerokie na dźwigarach swych niosły płatki bzu dzikiego. Bujne obłoki były dla mnie jak uśmiech matki. Krąg powolny dzień czy noc krąży, ostrzem świszcząc tnie już przy ustach. A mnie przecież, tak jak i innym, ziemia rosła tęga, nie pusta. I mnie przecież z dymu laska wytryskała gołębia młodość. Teraz na dnie śmierci wyrastam. Ja, syn dziki mego narodu. Krąg jak nożem zwolna rozcina. Przetnie światło, zanim dzień minie. A ja prześpię czas wielkiej rzeźby z głową ciężką na karabinie. Obskoczony przez zamęt zdarzeń, kręgiem ostrym rozdarty na pół. Głowę rzucę pod wiatr jak granat, piersi skniecie czas czarną łapą. Bo to była życia nieśmiałość, a odwaga, gdy śmierć ją niosło. Umrzeć przyjdzie, gdy się kochało, wielkie sprawy głupią miłością.